I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. Halo teman-teman, kita kedatangan barang lagi nih, yaitu Yuriko Dash Hole ya. Yuriko Dash Hole ini fungsinya untuk merapikan kabel yang ada di meja itu guys. Jadi ini nanti nancap di meja dilubangin baru dia dipasang. Yuriko Dash Hole fungsinya untuk merapikan, dan dia juga ada colokan-colokan seperti USB, Type-C, dan colokan audio ini ya, mic sama mikrofon. Seperti apa bentuknya? Ayo kita unboxing dulu guys. Oke. Berhati-hati biar tidak kena dalamnya. Aman. Oke. Aman guys. Nah, ini guys ya. Seperti ini nanti bentuknya. Nah, ini guys. Colokan audio ini. Audio output sama input. Ada Type-C juga ya. Type-C dan USB. Jadi bisa lebih rapi ya, nanti meja kita guys ya. Kita buka lagi dalamnya. Ini dia barangnya guys. Kabelnya panjang 1,5 meter ini katanya. Kita tetap saja kosong di dalam. Ini deh guys ya, Yuriko. Kok ngeblur ya? Ngeblur. Yuriko. Ini nanti dibuka ini guys. Gimana bukanya nih? Oh, nah ini guys. Di sini ada Type-C, ada jack untuk mikrofon, dan ini kayak headset ya. Jadi ke PC itu enak, bisa lebih ringkas lagi, ada USB-nya 2. Mantap nih guys. Kira ini masih bisa dibuka lagi, ternyata tidak bisa guys ya. Ini bisa dibuka lagi. Kalau bisa enak nih, bisa untuk jadi kabel besar itu ya, itu kekurangannya guys ya. Ini kabel besar ini tidak bisa masuk, jadi cuma kabel-kabel kecil aja yang masuk ini kayaknya. Apa bisa dibuka buat ini ya? Nanti kita pelajari lagi guys. Ini guys, yang penting kita sudah tahu dulu barangnya ya. Mantap lah guys ya. Kalau kita tidak mau pakai ini untuk ngerapikan kabel aja, kita tinggal tutup gini aja guys. Wah, jadi rapi, jadi kabelnya masuk ke sini. Nah, kalau mau dipakai ini lepas baru pasang gini aja. Pemakaiannya sih biasanya ini colokin aja ke PC kita, nanti nyambung sendiri dia sudah. Dimasukkan cek audio. Mantap lah, mantap barangnya guys. Nanti kita cobain ya, setelah terpasang di meja kita cobain nanti. Oke guys, garansinya kabelnya belum dibuka.
panjang guys, 1,5 meter panjangnya ya. Nanti kalau meja sudah dilubangin kita coba ini, sementara kita coba manual aja ya, nantilah, sekarang masih belum sempat, mungkin nanti malam. Mantap ini barangnya, kabelnya kaku banget kayaknya guys, tebel lagi kabelnya, tebal. USB. Oke, segitu saja guys videonya guys, kita lanjut kalau sudah terpasang ya. Saya masih mau ngelubangi meja dulu guys, meja yang baru nanti yang hadir nanti ya, mungkin kalau udah besok lusa itu mejanya baru datang nanti. Oke, terima kasih, jangan lupa like, comment, subscribe, share ya. Thank you guys, assalamualaikum.